hommik, käes on siis vlogmassi mitmes päev, viies päev ja laupäev on. Ja vahepeal on toimunud ilmal drastiline muutus, et kui me eile lendasime koju selle tuule ja vihmaga, siis täna on isegi päike väljas. Aga nüüd me sammume linna poole, et sealt siis istuda sellele IKEA bussile ja väike shoppingu tiir teha. Jõudsime kohale IKEA-sse, ilus laud kaetud siia. Tšau! Kaks tundi möödub IKEA-st nagu linnulennul, sest et me pidime lõpuks hakkama täiega kiirustama, et me üldse jõuaks bussi peale tagasi. Mingid asjad said ostata, mingid asjad ei ostnud, aga põhjusele tagasi tulla vist. Ja eks ma siis mingil hetkel näitan ka teile, mis ma siit ostsin, aga nüüd põrutame siis tagasi kesklinna poole. Ja vahepeal on ilm teinud taaskord muutuse ja päikesepaistaja vahetu selle vihmaga välja, nii et sellest on veits kahju. Aga noh, mis sa ära teed, peab leppima sellega, mis välja pakutakse. Oleme nüüd jõudnud, kaubanduskeskusesse kampi ja tuulame veel ringi natukene. Õues on jälle samasugune hull torm nagu eile oli, aga mul on tekinud mingi inimeste foobia, mul ei meeldi olla kohtades, kus on palju rahvast. Aga veel jalutame natuke ringi ja siis lähme koju ära ja siis hakkab ema hakkab mulle lõhe tegema, ahjulõhe, nii et see on asi, mida oodata praegu. Lõpuks ometi jõudsime linnast tagasi ja tegelikult ma nagu ei leidnudki linnast mitte meiega ainult ühed nagid ja ühe kingituse, mida ma ei tohi veel hetkel näidata ega öelda, mis see siis on. Aga kui ma selle kohale toimetan, siis te saate teada. Ja ega midagi põnevat täna ilmselt rohkem ei toimugi. Ootan, et lõhe saaks valmis ja teagi. Mul on muide, riidepoodidesse me väga ei käi, sest et mul on hetkel detsembrikuu reegel, et ma ei osta endale mitte ühtegi uut riidese. See on päris raske osalt öeldes, aga ma üritan sellest kinni pidada. Käisime ainult vaatamas mingeid pijaamasid ja süksid koduriided, et mida siis jõuluvana võiks kingi pakki mulle tuua. Aga jah, mööda mingid kodupoodi värki on ringi käinud. Ma arvan, et ma näitan neid IKEA-st ostatud asju, ma ei tea, mõni teine video, ma ei viitsi praegu, liiga laisk. Jalad allad on ümaraks kõmbitud. Aga okei, eks ma mingi aeg check-in'in veel korra vähemalt, ma arvan, tänas jooksul, et toi. Kuta siis on? Jõta siis see tõmbis, et selline teist moodi siit äärast. Väga vist selline nii-öelda sündmuste rohke või põnev päev ei olnud teie jaoks, kuigi minul on küll tunne, et nagu mingi mega pikk päev oleks olnud, aga jah, issand jumal, ma ei oskagi midagi tarku öelda, nii et ma pigem lõpetan tänaseks siis selle pulli ära ja näeme homme, tšau! Hommik, käes on vlogmassi kuues päev, pühapäev ja me alustame tänast päeva otsa loomulikult nii nagu peab, et pühapäevaste pannkookidega. Palju õnne Soomele, sest et neil on täna iseseisvuspäev, lipud lehvivad igal pool ja kõik kohad on kinni. Nagu ikka soomlased teevad, et nad ei ole sellised nagu eestlased, et ikka hoiame asjad lahti, nemad kui on ikka pidupäev, puhatakse. Aga Somkose üleval on hästi palju, neli vist, suurt ilusat lippu. Aga noh, väga hästi vist ei näe, aga igatahes on. Aga seal ja siis teisel pool maja ka. Aga me lähme vaatama vist, kas jõuluturg on lahti seal Senatin toril. Ja siis kulgeme lihtsalt niisama natukene mööda linna ringi. Jõudsime kohale Senatin torile. Ja kõnnime praegu siit treppidest üles. Ema jäi vist poole peale seisma, et seda täis vaadata. Mis siit paistab? Tuul on endiselt sama, et tahab ära viia kaabut.
Nii. No ja selle kaameraga väga hästi mingid erinevaid vaateid ei näe, et suht siuke. Jah, kauge vaade on, aga ilus. Ja seal on tegelikult mega ilus karussell. Tema, kes tahtis just selfit teha, nii et hakkame nüüd selfit tegema, siis vihma saab vastu nägu. Nüüd tuleb küll mul selle jõuluturu kõige lemmikum asi. Liiga vana, et selle peale minna või? Natukene vist ei. Juba ei oma. Tegelikult ei ole. Ei pea, jah. Vist jätame ikka lastele igaks juhuks. Ei hakka nende loomakese seal teist ära võtma. Turul käidud, kohustuslikud Instagrami pildid tehtud. Ja nüüd me lähme mööda Aleksandrin kadu, ma arvan. Mis on ka ilus jõulune. Ai, keerame ära või? Miks ma mööda seda ei lähe? Okei, nii lähe mööda Aleksandri kadu. Ja lähme vaatame, kas Starbucks on lahti. Tahaks ka ühte punase topsiga jooki jõuluajal siis järgi katsetada. No, nii palju siis sellest. Et nemad puhkavad meil. Nii vahva! Võtseb just midagi sooja tulla jooma, siis et me seal jõuluturul klõgi ei võtnud, aga juh, jääb siis saamata. Päris mitu tundi on eelmisest klipist möödas. Aga ma olen nüüd lõpuks omad jõudnud laeva kajutisse. Tüüka väike nunnu kajutan. Teen teile tiru. Ja ma jäin vist merehaigeks enne veel, kui ma nagu laeva jõudsin. Sest et mul hakkas ema juures nagu täiega halb. Aga nüüd on juba natuke parem. Ja ma nagu nii loodan, et see laevasõit nagu väga ei loksuta ja mul nagu veel hullem ei hakka. Ma nii loodan. Ma ei tea. Ma jään mega kergelt nagu merehaigeks. Aga ilm oli kohutav Soomes nagu selles, et selline paduks olid vähe polnud. Ja kuna täna on see pingviinide paraad Helsingis, siis trammid siia sadamasse ei sõitnud, nii et Stockmanni juures tuli jalakõmpida. Mis oli sellise padukaga väga mitte meeldiv ja veetase oli päris korralikult tõusnud, et näha oli. Aga noh, küll me edukalt sinna Eestisse tagasi jõuame. Aga hea on see, et telekas käib praegu su nägu kõlab tuttavalt. Noh, hetkel on muidugi reklaam, aga noh, muidu nagu käibine. Ainult kahju on see, et ma jõudsin sadamasse ja täpselt siis hakati Jussi esinemist kommenteerima, nii et ma jäin sellest ilma. Aga ma loodan selle siis mingil hetkel tagant järgi ära vaadata. Aga ta niikuni võidab, aine. Nii et seda näeb ühe korra veel. Ei, no ei tasu enne õhtut hõisata, nii, et ma siin ilusti kenasti su nägu korrap tuttavalt saan vaadata, sest et mul on siuke pilt. No signal! Jee! Teleka pilt tuli küll õnneks tagasi, et ma niimoodi kohati saan vaadata, aga see laev lihtsalt loksub nagu nii hullult ja mul on nii halb olla. Et ma ei tea, mis see kell on, palju veel sõit on. Tund aega on sõidatud, pooltest tundi on veel minna. Ma ei tea, täiesti kohutav. Mingid räiged kolinad käivad kogu aeg ja mingi, ma ei tea, lihtsalt kui ma vaatan näiteks siin nagis, mul ripub jopa ja see käib kogu aeg niimoodi. Okei, ma üritan selle kuidagi üle elada, lihtsalt, ma ei tea. Tauks juba kahe jalaga maa peal olla. Jee! Jõudsin maa peale, et tund aega hiljem kui pidi ja ma nii halb on olla õudne. Ja me tulime veel kus juures selle autoteki kaudu laeva pealt maha, sest et no ei õnnestunud teistmoodi. Aga armas Karoliina tuli mulle vastu. Ja nüüd ma olen kohe kodus ja ma ei tea, ma mõtsin, et ma panen küll täna oma ühe vlogi kokku, aga mul on hetkel küsuke tunne, et ma lihtsalt panen pea padjale ja naudin seda mitte kõlkuvat olekut. Pane paremale. Ja igatahes tänaseks siis kõik ja näeme jälle järgmises vlogis. Tšau!